Қоғамдық көлік апатының мән-жайын қоғам білуі тиіс. Сол картинка менің өмірімде көрмеген нәрсе. Амнезия сразу 6 секунд. Амнезия. Удар, и все, я ничего не помню. Жасыратын факт бар. Камера сидит. Бәрі сидит. Мне камера тұр. Көрсеңіз болды. Оның бәрі былайша айтқанда. Қос автобустың аялдамаға асығуынан туған апатқа кім жауапты? Талай жыл тізгінде отырған тәжірибелі жүргізушілердің апатқа жол беруіне не түрткі болды? Тың мәліметтер мен жаңа айғақтар астарлы ақиқаттың арнайы зерттеуінде. Бейсенбі күні КТК-да.